Cu tanya tiok negari tu program wali negari agar lahir ulama dia do. Pilihan jawapannya lain pondok tahfiz ustaz. Dari itu kan. Lain ada MDA ustaz. Tapi melahirkan ulama yang agak tinggi sedikit. Makanya mau ceramah ke kampung-kampung tu yang acok mau tanya siapa ulama di kampung kau. Tu payah orang jawab. Jangan kan kampung kau. Kota tadi tanya orang kota Pikumbuah kau. Sia di Pikumbuah kau ulama lan lai menyimpan segala seketiknya. Tahu nahu, tahu saraf, tahu tafsir, tahu usul fikih, tahu hadis. Kan payah orang Pikumbuah menjawab. Lita kana ada Pak tahun 2018 mau ceramah kau dulu. Lai orang manggala nak mau ceramah ustaz. Kau ceramah pantun-pantunnya tamai Madinah jurusan hadis syarahnya bid'ah di bahasa ustaz kan muslimin. Tak pantun-pantun. Ambu agona kali sampai Pikumbuah. Kau siapa na di Pikumbuah kau dan ahli tafsir. Nan bisa berajakannya. Siapa na di Pikumbuah kau yang ahli hadis. Siapa na di Pikumbuah kau yang ahli fikih. Siapa na di Pikumbuah kau yang ahli usul fikih. Kan tak kata jawab dah. Mbak berkarah. Tapi kau serius tak baca dah. Kau jejalik saja. Kan awak sangat awak cik. Awak tak menyiapkan di kampung-kampung di negari-negari orang yang akan jadi dai. Kalau di Saudi bantuan tadi ada hay'ah lembaga amar ma'ruf ni muka dia awak orang kan jadi buya surang. Salah. Kau berhenti jadi buya panik, ya habislah. Kau yang pertama awak tak menyiapkan. Yang kedua kekurangan awak kau telah tersinggung nampak tadi masalah keilmuan kau. Ilmu kau tak menjadi secara serius. Orang-orang berilmu kau masih kurang di awak. Kalau batanya pemerataan yang kurang awak sudut-sudut negari kau Kasuliki kalian kemana daerah yang jauh-jauh kan banyak yang jauh Pikumbuah. Buat lihat Ustaz Safri John, Ustaz Asrat Chan. Jadi Asrat Chan tu sama warna jambu tu 3 tahun dia salah pihak seketiduran di Kota Baru. Mungkin daerah pelosok banyak yang tak terjangkau oleh dakwah. Kadang yang ceramah di Musaji itulah tahun-tahun khutbah cuman itu saya orangnya surang. Tak ada orang lain. Hanya saya nak baca buku terus. 8 tahun-tahun. Itu kondisi di daerah-daerah awak. Jadi membantu dakwah tu tak harus lu pitih tu ke Palestina tibonya doh. Tak harus lu ke Syria pitih tu untuk dakwah doh. Untuk Pikumbuah 50 kota tu tak ada pitih wak doh. Kau dia jaleh kaji gua. Tak harus lu ke Palestina berdakwah tu doh. Tak harus lu ke Syria yang lain-lain tu. Awak je 50 kota kau kan kurang pitih untuk berdakwah. Telihatlah pelosok-pelosok terbantu amu saji orang, bantu amu salah orang. Kau dia baik masalah Palestina bangga lo tu pak. Tak salah hambu ada hadis Nabi bacaan buya-buya dulu. Kasia sudahkah ku kediagihan akrabuhum ilaikumul baba. Orang nampel yang dakik pintu rumahnya je pintu rumah awak. Tu kajiran dulu. Nak kini bentuk itu saja. Pulang salah faham kawak nama sambo tu. Jadi kau permasalahan. Tak ada pemerataan. Di siko banyakna ustaz, di siko banyakna pesantren. Tu tujuan negara itu tak ada pesantren. Makanya hamba pernah nulis di Facebook, orang kaya kau harus pandai-pandai lo membagi sedekah di infaknya. Kadang Cu tanya tiok negari tu program wali negari agar lahir ulama dia do. Pilihan jawapannya lain pondok tahfiz ustaz. Dari itu kan. Lain ada MDA ustaz. Tapi melahirkan ulama yang agak tinggi sedikit. Makanya mau ceramah ke kampung-kampung tu yang acok mau tanya siapa ulama di kampung kau. Tu payah orang jawab. Jangan kan kampung kau. Kota tadi tanya orang kota Pikumbuah kau. Sia di Pikumbuah kau ulama lan lai menyimpan segala seketiknya. Tahu nahu, tahu saraf, tahu tafsir, tahu usul fikih, tahu hadis. Kan payah orang Pikumbuah menjawab. Lita kana ada Pak tahun 2018 mau ceramah kau dulu. Lai orang manggala nak mau ceramah ustaz. Kau ceramah pantun-pantunnya tamai Madinah jurusan hadis syarahnya bid'ah di bahasa ustaz kan muslimin. Tak pantun-pantun. Ambu agona kali sampai Pikumbuah. Kau siapa na di Pikumbuah kau dan ahli tafsir. Nan bisa berajakannya. Siapa na di Pikumbuah kau yang ahli hadis. Siapa na di Pikumbuah kau yang ahli fikih. Siapa na di Pikumbuah kau yang ahli usul fikih. Kan tak kata jawab dah. Mbak berkarah aja. Tapi kok serius tak baca dah.
Kau je jaleh saja. Kan awak sama awak je bahasa awak je cara awak. Orang lain tak ngerti loh. Betul di daerah lain kalau itu tanya awak siapa ulama yang ada penyuruhannya. Lai ilmu kau segala seketiknya. Oh nyo hafiz kami banyak ustaz. Apa nak Al-Quran 30 juz, hadis 30.000 anu tentu ke ulama lai. Ulama tu banyak ilmunya tu. Banyak loh syaratnya tak mudah. Nah, jadi jangan segala pitih segala sumbangan untuk produk tahfiz sadonya. Kini pesantren-pesantren supaya mudah dapat bantuan kan tahfiz saja dulu sadonya. Pesantren tahfiz, pesantren tahfiz, pesantren tahfiz. Tiba di MTQ menteri yang hafiz ndak aja basuh doh. Orang Riau aja nama bawa, orang Medan aja nama bawa. Kan ikut kadang kritik awak kan jadi surang. Dan orang lain ndak cerita kan doh. Jadi jamaah rahimakumullah kok kekurangan awak cik. Awak ndak menyiapkan di kampung-kampung di negari-negari orang yang akan jadi dai. Kalau di Saudi bantu tadi ada hay'ah lembaga amar ma'ruf ni mungkar dia awak orang kan jadi buya surang. Salah. Kau berhenti jadi buya panik, ya habislah. Kau yang pertama awak ndak menyiapkan. Yang kedua kekurangan awak kau telah tersinggung nak buat tadi masalah keilmuan kau. Ilmu kau ndak menjadi secara serius. Orang-orang berilmu kau masih kurang di awak. Kalau bertanya nang ahli hadis tadi payah mencari. Nang bertanya si ahli tafsir tadi payah awak bertanya. Kalau nang ceramah mungkin lain. Itu pun di kota loh. Itu. Kalau di kampung-kampung kan susah. Nya mencaliak Minangkabau jangan bayangan muslimin Payakumbuh kalau muslimin itu telah di luar rumus tu. Caliak Moropeti, caliak Kelok 9, caliak Pasaman, caliak pesisir selatan kok cerita umum gini kok. Kalau awak di Payakumbuh kamu dia muslimin ustaz tu lebih ada awak. Tiap malam ada ceramah, ada pengajian model Padang Panjang tu ustaz sisi sado. Pesantren banyak kan. Tiap malam cerita tadi Minangkabau. Jadi kelemahan awak yang pertama awak dah menyiapkan. Yang kedua orang-orang yang keilmuannya mendalam tu sulit awak temukan kau. Yang ke ahli tafsir, yang kau ahli pertanyaannya lega. Nak sekedar pandai ceramah, kalau pandai ceramah murid-murid ambo dek ma PK tu lega 500 orang pandai ceramah kali 500. Tapi nan ahli-ahli kau gak kurang dia. Kalau kau kuliahnya mungkin sekedar S1 saja, LC saja, keilmuan yang mendalam kau agak kurang dia. Dan itu kadang pengaruhnya. Sampai di mana keilmuan seseorang tu kadang pengaruhnya. Nah, karena ada dalam kaedah pendidikan itu kullama kanat ihatatul muallim bimaddati awsa' kana mailu talamizihi ilahi a'zam. Semakin mendalam keilmuan seorang guru, semakin tertarik orang untuk mempelajari ilmu itu. Sebaliknya kalau seketik lu ilmu guru ndak ada orang ke dia ke orang lo nak dipelajari orang kawak. Ndak ada lo barin kita nak jual lo tamu ke jamu kan. Nah, barin kita nak mana yang ndak ada. Orang-orang berilmu mendalam spesialis tu kurang dia awak. Buat pesantren kerana yang diajar itu je baru. Itu. Nak nampak keilmuan yang mendalam tu kurang awak. Kemudian yang ketiga yang kurang awak tadi itulah pemerataan. Ustaz tu kadang banyaknya di Payakumbuh, kadang banyaknya di Kota Tinggi, kadang banyaknya di Padang Panjang dan daerah-daerah lain kau sia yang akan mendakwahi. Kan jadi masalah dia awak. Jadi sudut-sudut negari Payakumbuh kau sia. Kau maaf maunya boy. Apa pergi ke Halaban tu sekali dua kali. Mungkin tahu ada Ustaz Khairul Halabani tu, Khairul ini kecil sembahyang kadang-kadang kemari. Kannya orang situ cerita. Ustaz dari Padang Panjang muah kemari ya. Ustaz dari Payakumbuh saya tak muah ke Halaban kau ceramah ada ustaz. Coba ya, itu sabit dia orang tu. Kadang le kami minta rencana yayasan iko lah lembaga iko rencana saja. Nah, pemerataan kau nang kurang dia awak menumpuk. Saya ni muslimin sado. Pondok tahfiz sado yang dibuat sado. Mahal sado sadonya. Bila lah pesantren murah kado. Nah, itu kan pemerataan yang kurang dia awak. Sudut-sudut negari kau Kasuliki, Kaliap Kemah, daerah yang jauh-jauh kan banyak yang jauh Payakumbuh. Buat cari Ustaz Safri John, Ustaz Asrat Chan. Jadi Asrat Chan tu sama warna jambu tu. 3 tahun dia salah pihak seketiduran di Kota Baru. Mungkin daerah pelosok banyak yang tak terjangkau oleh dakwah. Kadang yang ceramah di Musajid itulah tahun-tahun khutbah cuman itu saya ulangnya surang. Tak ada orang lain. Hanya saya nak baca buku terus. 8 tahun-tahun. Itu kondisi di daerah-daerah awak. Jadi membantu dakwah tu tak harus lo pitih tu ke Palestina tibonya loh. Tak harus lo ke Syria pitih tu untuk dakwah doh. Untuk Payakumbuh 50 kota tu tak ada pitih wak doh. Kau dia jaleh kaji gua. Tak harus lo ke Palestina berdakwah tu doh. Tak harus lo ke
Syria yang lain-lain tu awak je 50 kota kan kurang pitih untuk berdakwah. Telialah pelosok-pelosok terbantu amu saji orang, bantu amu salah orang. Kau dia baik masalah Palestina bangga lo tu pak. Tak salah ambo ada hadis Nabi bacaan buya-buya dulu. Kasia sudahkah ku kediagihan akrabuhum ilaikumul baba. Orang nampel yang dakik pintu rumahnya je pintu rumah awak. Tu kajiran dulu nak kini bentuk itu biasanya pulang setelah faham kawak nama sambo tu. Jadi kau permasalahan tak ada pemerataan di siko banyakna ustaz, di siko banyakna pesantren tu tujuan negara itu tak ada pesantren. Makanya hamba pernah nulis di Facebook orang kaya kau harus pandai-pandai lo membagi sedekah di infaknya. Kadang gue pondok tahfiz hasilnya lo jaleh lah pitih lah bilo 3 miliar 4 miliar pondok tahfiz hasilnya tak bilo-bilo. Sementara yang lain yang lah jalan hendak awak kuatkan. Makanya harus awak bijaksana. Kalau awak cerita kini Minang, Kabau, hendak muslimin dah, hendak kota 50 kota, hendak pergi kembali saja. Marah tu awak. Yang kawara tu. Pertama tadi hendak disiapkan. Yang kedua, non spesialis kau agak kurang dia nama betul-betul mendalam cik bidang tu kurang dia awak. Yang ketiga, tu pemerataan tadi ndak mungkin awak sikap yo lagi banyak nah lain tu baa kan tanggung jawab awak. Kadang awak nampak di sebuah masjid pitih anak yatimnya 40 juta yo bagikanlah ke yatim sebelah kampung kan dah harus di kampung awak tu dibagi pemahaman pengurus-pengurus masjid kan memang perlu je tu. Ada aja buat ceramah Ramadan petang ceramah malam kadi tagu agak barik-barik pagi ceramah lo balik ambo tagu lah kota infak tak tulis infak sedekah wakaf kotaknya cie tambah tanya balo caronya tu nan wakaf ko untuk nan abadi ko kalau infak ko terserah pengurus dia untuk kemaslahatan masjid bebas tu kotaknya cie kan tak mungkin bertemu minta maaf ke pengurus mungkin ustaz lain barik menyampaikan tapi kalau dia ambo salah lo nak ambo sampaian tarimo salah infak terserah di pengurus lah ko agunonya nyo ndak salamun nyo wakaf tu gadang pahalanya pada sedekah. Kadang sedekah tu jauh lebih kadang daripada wakaf. Nah, itu kau cerita kami tadi kau sambil buka nak. Orang kini banyak ingin masuk pesantren. Tapi pesantren tu mahal. Tentu ia ndak punya pemerintah. Kalau pemerintah ada dana sekian miliar tiap tahun tentu ia murah sekolah negeri. Kau nya swasta. Maka mahalnya awak tu amuhnya bawa wakaf wakaf semen lah wakaf basi waktu orang baik pesantren banyak awak bagi bantuan lah sudah pesantren biko awak tandang selai tu gaji gurunya malaikat guru nama aja kan indah. Jadi kalau gaji guru tu 2 juta sebulan barunya kawinyi 2 juta sebulan tentunya menggalih kurma kerja lah macam-macam digalihnya lah. Angkanya sudahkahnya kadangnya maka wakaf je tarui. Kalau wakaf senang banyak carilah di Andalusia tu musaji ameh sampai kini ada je tapi orang nak do sembayang lai. Dek piti tu wakaf senang banyak mungkin. Musajinya mewah aja, pesantrennya rancak je tapi orang kamaja nak do murid ke sekolah nak do. Nah, jadi tak selamanya wakaf tu gadang pahala daripada sedekah kalau orang buat. Jadi apa-apa kalau yang hadir ke sedekah zakat ke bisa baik ke pesantren tu etong para guru di situ ya. Bantu gurunya. Kau indah keramiknya nak buat WC 500 juta dan ustaznya kere miskin ikut je kan susah tu. Termasuk ceramah kadang-kadang selampau ustaz ceramah. Kalau ustaz lain malah talok ngecehan. Lambut tu talok demo ngecehan. Dari Padang Panjang kemari mah 2 jam pulang lo 2 jam. Barang kek sudah asar tiba Padang Panjang ke malam tengah zawaleh lo tu. Amang ngerti itulah pengurus jamaah tu. Kan itu. Kan dia jelas dia nak. Balu anak-anak berbakat, makanya anak-anak ustaz tu payah jadi ulama nampak dia. Sekitu dah giarannya. Malih. Itulah anak-anak ustaz tu nak bakat jadi ustaz kadang-kadang. Biarlah bidang lain sudah dia awak. Jangan kali ayam lah ternak ayam. Ya jamaah rahimakumullah. Tu seluruh sebenarnya kok masuk hati ya rencana. Yang kabar lain kalimo kau yang terakhir sudah enggak Padang Panjang tu jauh mah. Awak tu kurang basamu dalam dakwah
kurang bersama-sama. Kadang wak berdakwah surang-surang, menampaan santiang surang-surang, menampaan susuah taji surang-surang. Tak mau berkumpul dalam berdakwah. Kalau kau kajinya, beda kajinya lah bek lo surau cek. Kau lah pecah ustaz kau bek lo sekolah baru cek. Awak jarang bersama. Sementara perintah dakwah tu tadi kan ummah harus banyak orang. Termasuk beraya agama kau wal takum min perintah falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fid din. Hendaklah barangkit dari setiap kaum, setiap golongan itu beberapa orang untuk belajar. Perlu banyak orang. Agama kau ndak sudah di ustaz surang. Wak caliak Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu uswatun hasanah, akidah, ibadah, muamalah, akhlak termasuk dalam dakwah. Nabi Muhammad menegakkan dakwah itu caliklah beliau bermusyawarah dengan Abu Bakar, bermusyawarah dengan Umar, bermusyawarah dengan Utsman, dengan Ali, Abdurrahman bin Auf, bahkan dengan anak muda. Tu'a Nabi musyawarah. Padahal Nabi ko maksum, Nabi tidak kasalah. Tapi setiap ada peperangan Nabi musyawarah terlebih dahulu. Bahkan je orang-orang munafik musyawarah Nabi. Coba bayangkan. Waktu tak jadi perang Uhud. Kan orang munafik satu pai. Tahu Nabi orang munafik, tahu. Tapi tetap diajak Nabi untuk bermusyawarah bersama-sama menegakkan dakwah walaupun di perjalanan biko orang munafik ko mundur ke belakang. Kan itu yang di Hai Mustarah. Di pertengahan jalan antara Madinah dan Uhudnya balik ke belakang. Pelajaran yang ingin awak ambil, Nabi Muhammad bermusyawarah menghidupkan agama ko jo sahabat-sahabat yang lain. Ya, begitu je dalam Al-Quran. Doa Nabi Musa, waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Berkata Musa kamadok ka Fir'aun, apa nama Nabi Musa? Ya Allah, agi hamba kawan. Sia saudaramu Harun untuk menghadap Fir'aun. Sesuai mangko menjadi sauku mahkota kanak batolan mangko orang bajalan. Ado kawan daknya dalam dakwah ko. Maka dakwah ko ndak boleh surang-surang. Ko untuk buya-buya, untuk ustaz-ustaznya. Termasuk untuk awak yang fanatik ke buya-buya tertentu, ke ustaz-ustaz tertentu. Kalau ustaz awak yang ceramah muslimin sudah saya assalamualaikum mak duduk di muka kau langsung. Tapi kalau tidak ustaz awak sudah assalamualaikum mak membelakang langsung. Pungguang bagian ke ustaz. Awak siapa petang tobat baru nak. Nah, kau yang jadi masalah masa orang-orang yang fanatik ke ustaz-ustaz. Jadi dakwah kau perlu bersama. Ya. Itu yang dicontohkan ulama-ulama awak dulu. Mau contohkan. Waktu Syekh Ibrahim Musa mendirikan Sumatera Tawalik Parabek sampai kini kan banyak ulama lahir di situ termasuk Ustaz Wahyudi yang ceramah. Amari kan alumni Parabek. Waktu dia akan mendirikan Parabek itu pasan buya dikit tinggi lupa ambo buya gadang zaman itu dan beliau tahu nyak Parabek ko golongan muda, ndak suka usali, ndak suka kunut, ndak suka tahlil, doa jahar sesuai je pemahaman orang dulu kan. Kata buya tu buatlah sekolah di situ. Tapi dari nampak kau tolong pakai agak dua. Tahlil, kunut, menjaharkan bismillah, doa bersama. Pilih dari nampak kau kerajakan agak dua. Jangan indak sadonya. Kau dalam tahapan dakwahnya ada tulak ansua. Tapi yang tujuan tentu ada. Baca cara merubah tu. Tu contohnya. Baik itu je kan ada kerjasama namanya supaya nak ada benturan di tengah masyarakat. Perlu bantuan-bantuan. Baik itu je Buya Hamka. Ayah Buya Hamka ko orang paling karih terkenal dulu. Bahkan orang si Indonesia ko dulu zaman Jepang tu pagi-pagi tu sekere mengharap kamatori tabi. Ayah Buya Hamka ndak tembak lambo bunuh lambo tu kata ayah Buya Hamka karih bila. Termasuk mengharamkan masalah bid'ah tu ketat sekali ayah Buya Hamka. Terkenal. Sementara Nyak Canduang ko dianggap orang golongan tua, generasi tua yang suka usali. Kalau orang dulu kan itu diperdebatkan usali, kunut ya. Tapi rusakkah hubungan orang berdua kok? Enggak. Waktu ayah Buya Hamka dibuang ke Jawa, justru Nyak Canduang, Nyak Parabek, Buya-Buya wak yang berbeda kaji tadi membuat pernyataan agar ayah Buya Hamka dibalikkan ke Sumbar. Bahkan waktu Buya Hamka datang menemui Nyak Canduang, diambilnya karateh di Nyak Canduang, dibeknya tulisan akhuya, saudaraku, capeklah pulang, kami menunggu. Model itu orang dulu. Jadi orang selesai kaji ko lah saya zaman dulu, mana kini saya tu.
Maka kau ada khilafiyah beda-beda kaji seketik jadi kadang-kadang bana. Makanya tadi jangan fanatik bana kau ustaz. Contohnya nak jauh-jauh ya cari dah. Muslimin kau salah contohnya. Tahun 2000 sia ustaz paling kondang di siko. 2005 hilang tu lah. Hilang tu kondangnya. Tahun 2005 sampai 2010 sia lo nan paling banyak jamaah kau di muslimin. Tentu ada ustaznya ndak. Sudah tu kan hilang lo balik. Itu seterusnya dari musim ke musim ustaz kondang kau ganti-ganti je mah. Kamu mungkin kondang sampai mati dah. Tapi kalau ulama alim dalam ilmunya bisa disawak ilmunya sampai mati ulama itu mah. Tapi kalau sudah kondang pandai ceramah musiman itu. Habis lu musimnya ndak dengar orang lelai. Tukar ustaz kondang berikutnya. Makanya jangan sekali-sekali fanatik ya. Jadi jamaah rahimakumullah, awak tu para lu basamo di dalam dakwah. Bahkan banyak contoh-contoh yang lain ya. Kebersamaan ulama-ulama di Minangkabau. Termasuk Buya Hamka dulu asal ada ulama-ulama dari Minangnya bertamu taruh ya. Yang kadang-kadang beda-beda kaji. Makanya pasan orang dulu lah sudah patah silaro junjuang siriah akal manjulai ke halaman sapatah kaji bahasa lisiah nan surau usah ditinggalkan. Muat sembahyang muslimnya tu lah beda lo kaji tu lah tukar lah imamnya. Amu nak bagi apa bukuan ni muslimin dah tu salah nak kita. Ya. Ko rumah Allah diimbau je Allahu Akbar kalimat syahadat kalimat tauhid masa gara-gara imam bertukar lo nak kamu saji gara-gara ustaz ceramah lo nak kamu saji maknanya saji punya ustaz kan enggak no. Risiko awak perlu bijaksana. Banyak pantun ibarat orang dulu ya. Sungai Pua jo Kubang Putih jo Sariak Bahampian sapatah kaji bahasa lesih nan surau usah ditinggalkan. Itu aja pasan di bawahnya. Tapi dia teh beda-beda. Karena orang dulu menjago bana. Masjid kau untuk mempersatukan umat. Tapi kalau di musajid lu start baca ka balonnya umat ke satu, tempat baca ka umat yang lain. Hikmah salat jamaah itu diajar dari dulu sampai kini menguatkan persatuan. Ku awak di musajid baca ka kalau salah mana awak. Berarti awaknya yang salah dan musajidnya yang salah ya. Nah, jamaah rahimakumullah banyak yang lain-lain tapi awak cukup telah sampai di situ. Jadi kelemahan-kelemahan itulah yang harus awak perbaiki. Kau ada di kampung-kampung awak di negara awak orang ingin jadi ulama jadi ustaz awak dorong bersama-sama jangan jadi ustaz surang ya. Kemudian kalau ada awak yang bakat di bidang ilmu pengetahuan dalami bana bidang awak hadis tafsir kuatkan ilmu awak. Kemudian pemerataan jadi muslimin sirah masjid yang rancak yang banyak ustaz masjid lain tu harus lo maju daknya sudi kampung tu harus lo hidup daknya dakwah ya. Kemudian tadi awak tu para lu basamo jangan berdakwah surang-surang jangan nampak santiang awak surang hebat awak surang. Tapi dakwah kau untuk memajuan agama ya. Maju mundurnya Islam sangat tergantung dengan kehadiran para ustaz, sangat tergantung dengan dakwah yang awak hidupkan. Dan itu adalah kewajipan awak basamo, bukan kewajipan ustaz-ustaz, kewajipan awak basamo untuk merubahnya dan untuk menghidupkan dakwah. Jamaah rahimakumullah, awak cukup kalah sampai di siko. Semoga diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Panakiak pisau sirawi ambil galah batang lintah buang salodang jadikan niru. Kok satitiak tolong dilawikan, kok sakapa tolong digunuangkan. Kaji kau yo dimakan daknyo, dirasoi-rasoi daknyo, jangan lupa lo sampai di pintu biko. Tu pas makan sahur hilang sadunya kena kaji kau. Alam takambang menjadi guru kok iyo guru sabana guru pasannya dipaci arek di ganggam taguah. Mari awak sama-sama menghidupkan dakwah. Kewajipan awak bersama, kewajipan secara agama, kewajipan untuk anak cucu awak nanti. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.